Ma question est de savoir pourquoi les régimes précédents jusqu'à nos jours ne mènent pas une politique agricole en Centrafrique. Nos cultivateurs cultivent toujours en état primitif. Alors, où il nous faut des états généraux de l'agriculture pour développer le secteur agricole. L'aliment de base, le manioc, devient de plus en plus cher. Que dites-vous ? Non, agriculture ti e ayeke primitif ape. Agriculture ti Centrafrique, ni laa a représenté 55 à 56 % ti produit national brut. Ndele ti agriculture laa e yeke vivre laso na Centrafrique. Parce que à part agriculture, mbeni ye ayeke so mosoro ni ayeke daa ape. E yeke na or ape, e yeke na diamant ape, e yeke na pétrole ape. Kue angba na gbe ti sese. Adiamant ni, aturugu kpale ayeke ndi, me ala ndi gi akete ni so laa. Me gi yaka laa ayeke bata e laso. Yaka. Tongaso Kolingba atene nzara ayeke ga, nzara ayeke ga, il faut e fâ yaka. Si lo za na sese lani iri ti so ahunda atene campagne économique wala fête de la moisson. Titene azo afâ yaka ngangu si kobe aga gbani. Mo ma, mais agriculture centrafricaine ayeke na base ti agriculture familiale. Ayeke kobe so azo ayeke lu ti te laa si ala yeke ka surplus ni. E de ti wara ambeni amolenge ti kodro so ala bongbi tere ti ala titene ala fâ yaka de manière industrielle. Tongaso ita ti e Ariri ayeke sara na mbage ti Usaka na lege ti Mbaïki so ape. Titene afâ yaka de manière industrielle. Ala bongbi tere ti ala tongana coopérative. Ala louer amachine ti fango yaka, tongaso azo ayeke louer machine na ONM, Office National du Matériel. Ala yeke louer atracteur ni titene asuru lege. Ala yeke louer akota camion titene atongo aga na ala so. Na niveau ti agriculture lani so, e za na sese mbeni so atene iri ni ONMAP, Office National du Matériel Agro-Pastoral. Avoté la loi ni, apromulgué kue, ayeke awe. Fadeso il faut gi nginza titene avo atracteur ni, avo acaterpillar ni, avo amachine ti fango yaka ni, avo amachine ti lungo ale ti ayaka ni, titene azo ague alouer, parce que mo peut ti wara nginza titene mo vo tracteur ape. Mo peut ti wara nginza ti vo amachine agricole ti fango yaka ape. Tongaso zo apeut ti wara nginza ti vo akota amachine ti lekengo lege ape. Mo ti leke lege, mo ti suri ya ti gbagba ti mo, mo ti niveler terrain, mo gue mo louer niveleuse na ndo ti ONM. Donc tongana mo ye ti fâ yaka, mo gue mo louer aussi amatériel so na ndo ti ONMAP, Office National du Matériel Agro-Pastoral. Mbi sara kua ni ngangu na agriculture, e sigi na ala lo na ni kue awe. Ni laa angba gi titene avo amatériel ni. Lani na ndo so Kadhafi atokua adon ti acaterpillar. Mbi ta atracteur, bon, tracteur ape, mais amachine ti fango yaka. Atokua gba ti amachine ti fango yaka lani alibyen. Mais gi awani laa akpe na machine ti ala. Gi alibyen ni laa kâ aga, ala laa aza essence daa, ala kpe na amachine ti fango yaka ni. Tongaso Kadhafi atene ni ti sara révolution verte en Afrique. Donc lo tokua aye so na ya ti akodro oko oko oko, mais apilote ni gi awa ti kodro ni. Tongana ala sara kua ni ngbii ahunzi awe, ala mu ye ti ala gi machine ti ala, akiri ni na ya ti gbagba ti ala. Jusqu'à na moment so aSeleka aga si mbi quitté na ya ti gouvernement. Donc machine ti ala angba gi na ala kâ. Si mo baa azo ayeke tene atene o, Ngouandjika amu amachine ti fango yaka aka, mais ala mu mbi pouvoir ngangu mingi. Lani so mbi ngangu mbi hon Bozizé, mbi ngangu mbi hon Touadéra, mbi ngangu mbi hon président ti assemblée, mbi yeke ngangu mbi hon même ambassadeur ti Chine. Puisque ayeke mu don ti amachine ti fango yaka, mbi laa mbi yeke mu mbi yeke ka Et puis ya oko ti sarango mbeni ape. Mbi ngangu zo lani mingi, hein? Hein? Pokoni aussi aChine, aChinois amu ni akete kete avoiture so roue ni ayeke ota so bleu bleu. Amu ni 100. Mbi mu avoiture 100 so, mbi partager na azo ti fango yaka ti coton. Mbi mu na azo ti fango yaka ti gozo. Mbi mu na acoopérative. Mbi mu na azo ti café. Mbi mu oko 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 oko, alingbi ala tout. Oko oko alingbi ala tout. Même mbi so mbi wara oko ape. Tout. Mbi mu na ala, mbi partager na ala. Tere ti ala anzere. Jusqu'à laso mbi ngba ti baa mbeni na lege ti 12 ayeke sara gbele-kuma, ayeke yo azo na ya ni. Et puis akomanse ti quand même mara ni na rail ni ge awe. Hein? Si azo ayeke londo ti tene vene atene oui. Ok, baa mu amachine ti fango yaka, angwanzi adétourner ni kue. Baa tënë so là, c'est bien. Donc e yeke na ndö ti agriculture familiale, mais titene agriculture ni adévelopper na kodro ti e, il faut mbeni la loi so mbi sara si tokua na assemblée. Ngbii si azo so aga na poko ti mbi so amu ni akiri na ni encore na gouvernement. Iri ti la loi so ayeke code foncier agro-pastoral. Ayeke azo so aga avant mbi, hein, mbi pense. Ita ti mbi iri ti lo ayeke ndo so Théa. Lo komanse ti réfléchir na ndö ni awe. Mais laa lo ye kua ti agriculture ni ape. Lo sara kua ni ape, donc lo do ni lo za. Mais mbi ga na poko lo so, mbi leke ni pendere, e nettoyer bien. A iri ambeni, même ambeni expert na Congo, ministre ti Congo aga lani. Congo Brazzaville. E gue na aéroport, mbi na Zingas la e gue, e yo lo na limousine ti mbi. Lo tene première fois titene e monter na ya ti limousine laa. E ga na lo. Sara kota séminaire. Kota séminaire na ndö ti code foncier agro-pastoral. So ayeke tongana cadastre. Cadastre ti yaka. Atene oh, il faut akiri na ni, abongbi ni kue asara cadastre ni ensemble, cadastre ti da na cadastre ti yaka. Tant que la loi ti cadastre ti yaka so ayeke ape so, mbeni molenge ti kodro apeut ti mu ti lo nginza ti lo ti gue ti baa mbeni terrain ti fâ yaka daa ape. Mo gue ti wara terrain ti fâ yaka so, a-occupant traditionnel aga ti non, terrain ti wumba ti e laa, terrain ti baba ti e laa, aga ti sara mo problème. Mama. Et puis, même akota azo tongana amunzu so ayeke na aZimbabwe so, ala yeke gi terrain titene amu na ala apermis. Hein? Mais il faut e privilégier d'abord anationaux. So ala yeke na moyen tongana Hariri, Red Hariri, tongana a-ita ti e, paix à son âme, lo kui awe, Perrière, mais afamille ti lo ayeke so lo hinga ti fâ yaka ngangu, yaka ti coton ngangu mingi. Na amolenge ti mbeni Meto, Maurice Meto, ala so ala hinga kua ngangu mingi, ayaka ti ala ngba. Hein? So ala yeke na atitre foncier ni. Donc tongana mo na titre foncier ti sese ti yaka, zo apeut ti emmerder mo ape, mo peut ti fâ yaka ti mo daa. Tongana État a attribuer mo sese, si amu na mo permis ni, tongaso ayeke mu permis ti a-eaux et forêts so, mo peut ti sara commerce mo daa, ti hinga que mo peut ti wara nginza ni, parce que fango yaka ayeke titene mo wara lengo ni kekereke ape. Ayeke titene mo wara lengo ni dans un an, tongana ayeke aculture vivrière so. Mais tongana mo ye ti lu orange, mo ye ti lu fondo, mo ye ti lu banga, il faut lu cacao, il faut mo hinga tene ayeke ti ngu mingi. Donc ayeke mbeni kota investissement so rentabilité ni ayeke à long terme. Donc gi code foncier ni, tongana adéputé avoté ni awe, ala gue baa comment ayaka ti e ayeke londo. Aussi si tongana e yeke na maîtrise ti pétrole ti e, e yeke na maîtrise ti uranium na ti pétrole na ti calcaire, fade e peut ti wara gba ti nginza ti vo angangu machine ti fango yaka ti za na disposition ti apopulation titene ala louer ni moins cher, si afâ kota yaka, si angere ti gozo na angere ti aye so adiminuer. Gozo aga ngangu awe. Il faut ala te bondo, il faut ala te loso, il faut ala te nzo, il faut ala te fondo, parce que so aussi ayeke nourrissant mingi.